bruxismo. El bruxismo, déjenme les explico, es cuando nosotros rechinamos los dientes o los apretamos. Esto es muy común en todas las personas y más si somos personas adultas y con estrés, el estrés del día. Las causas del bruxismo o de rechinar los dientes pueden ser el estrés del trabajo, el estrés de la rutina diaria, la posición de los dientes. Una mala posición dentaria también nos va a ocasionar que estén en contacto próximo y asimismo irlos desgastando. La capacidad de relajarse del paciente, esto se recomienda que lo hagan durante la noche. Darse un tiempo para relajarse, para liberar el estrés del día. La dieta es importante también. Mantener una dieta no tanto de alimentos tan duros o fibrosos y los hábitos al dormir. Los síntomas del bruxismo son muy notorios. Vamos a tener que los pacientes van a presentar molestias a nivel de la articulación temporomandibular, en la sien, en las cervicales, en el cuello. Las consecuencias del bruxismo van a ser un dolor muscular muy fuerte, muy molesto, continuo, así como el desgaste de los dientes y pueden en ciertas ocasiones llegar a presentar movilidad dental. El tratamiento para el bruxismo, yo les recomiendo que en casa utilicen fomentos de agua tibia a nivel de los músculos, disminuir la alimentación dura, tener una alimentación más blanda y darse unos ligeros masajes para relajar los músculos. Eso lo recomiendo en casa y ya en consultorio dental se aplicaría lo que es un guardo oclusal hecho a la medida y para usted. Si usted tiene dudas de este tratamiento, puede comunicarse con nosotros a los teléfonos 437-0007 o al celular 104-8951. Acuérdese que estamos ubicados en la Avenida Mirador 1703-3 entre Tokio y Berlín. La promoción para este mes va a ser, si la consulta no va a tener ningún costo, para que se anime y llame, y un 10% de descuento en su tratamiento de bruxismo. Nos vemos la próxima semana.